Mari ras kita ertoto, toto kita. Malem kal ate kami, o Tuhan, i bas warindu si badia enda, kami reh ersembah ngataken bujur ku adep-adepen Tuhan. Enggo ipersadakenndu kami i tengah-tengah jabu kami, lako ersembah man Tuhan, muji ras pebadiaken gelarndu. Bage pe i bas paksa enda, o Tuhan, ate kami ndengkehken katandu si jadi renungen kami i bas wari enda. Pengarapen kami, Tuhanlah tetap si mereken man kami kepentaren i bas kami ngertiken katandu. Terlebih-lebih petangkas sura-surandu man kami arah Kesahndu si Badia, o Tuhan, gelah ngasup kami tetap erdalan i tengah-tengah doni si dem alu perbeben enda, alu tetap nggeluh i bas kata Tuhan. Pasu-pasu kemahenndu si nipakekenndu i bas wari enda guna ngelaken katandu. Ngerana kam man kami, Bapa, sebab kami enggo sikap ndengkehkenca. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari enda tersurat i bas Kitap Matius bindu 20 ayat 29 seh 34, bagenda katana. Ipepalem Jesus dua kalak si pentang. Asum Jesus berkat ras ajar-ajarNa i Jeriho nari, nterem kal jelma ngikutken Ia. I tepi dalan si ibentasi Jesus, lit kundul dua kalak pentang. Kenca ibegina Jesus sangana mentas erlebuh ia nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min atendu ngenehen kami." Itembehi kalak si nterem e ia, tapi reh gangna ia erlebuh nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min atendu ngenehen kami." Ngadi Jesus erdalan, idilona kalak pentang e duana. Kenca bage nina Jesus, "Kai kin atendu Kubahan man bandu?" Erjabap ia duana, "O Tuhan, bahanlah min maka kami erpengidah." Mekuah ate Jesus ngenehen ia duana. Idadap Jesus matana, e maka minter erpengidah, jenari ikutkenna Jesus. Seh jenda katana. Mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan, salam sehat man banta kerina. Tetaplah kita ngataken bujur man Tuhan i bas kerina situasi si nialami kita i bas kegeluhenta. Wari enda e me kap Minggu Exaudi. Minggu si igelari Minggu Exaudi si ertina e me begiken min Jahwe. Begiken min Jahwe. Kekelengen ni Tuhan, tentuna i bas kita ndalani kegeluhenta, la terlepas kita i bas ngenanami perbeben-perbeben. Lit deba perbeben si mberat, lit deba la mberat sakel, ya, lit deba mungkin banci denga siakap teratasi kita bas kegeluhenta. Saja ngenca senina ras turang, adi rembang kapndu perbeben si nialami kita e, enggo kita lit i bas kesesaken, ertina enggo buntu kita i bas dalan keluar solusi ras si debanna. Kai nge si ilakoken kita? Kuja nge kita ngadu-ngadu? Kuja nge kita erlebuh? Perpulungen si nikelengi Tuhan, adi rikutken renungenta i bas wari enda, iangkatken tema man banta, erlebuh man Tuhan. Perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas perikop khotbahta sekali enda, enda ncidahken kerna dua kalak pentang si erlebuh, si berseru-seru kepada Yesus, ras dia mendapatkan jawaban atas pergumulan kehidupannya. I bas ia ngenanami kesesaken, perbeben, Tapi ketika dia berjumpa dengan Yesus, dia mendapatkan solusinya. Bagi sieteh ras-ras perpulungen si nikelengi Tuhan, maka sebahagian besar karya Yesus i bas pelayanenNa, semasa Ia nggeluh i bas doni enda, e me nampati kalak si lit perbebenna. E maka rusur kal siidah perbahanen Yesus, pelayanen Yesus, mpepalem kalak si sakit, mereban kalak si kelihen, nampati kalak si susah, bahkan mpekeke kalak si mate. E maka wajarlah senina ras turang, ketika di suatu daerah ada seorang yang selalu melakukan kebaikan, tanda-tanda mujizat sama seperti yang dilakukan oleh Yesus, wajarlah adi nterem kalak si ngikutkenca. Nterem kalak si ngikut-ngikutsa, berbondong-bondong orang yang mengikut Dia. E maka i bas perikop khotbahta enda pe bage. Asum Jesus berkat ras ajar-ajarNa i Jeriko nari, nterem kal jelma si ngikutken Ia. Berbondong-bondong orang, ya, mengikut Dia. Tapi adi iamati orang-orang yang berbondong-bondong itu, orang banyak itu, melala ka nge motivasina si ngikutken Yesus me bage. Mungkin saja lit si atena untuk mendapatkan mujizat, untuk mendapatkan penyembuhan. Karena enggo idahna uga tanda-tanda sengget si ibahan Yesus, mungkin merincuh ia. Dia ingin mendapatkan mujizat, dia ingin mendapatkan penyembuhan dari Yesus. Lit ka deba si atena ndaram-ndarami kelemahan Yesus, si ndaram-ndarami kesalahan Yesus. Lit ka deba ikut-ikutan, ngikut kalak, ikutkenna ka arah pudi. Nterem kap kalak ku ja atena, ku jah ka ia. Lit ka deba memang sungguh-sungguh percaya pada Yesus. Jadi, entah mungkin lit denga kategori kelompok orang yang mengikut Yesus, tapi ya, pada umumna erbage-bage kalak punya motivasi yang berbeda dalam mengikut Yesus. Adi sungkun kita senina ras turang, kelompok si apai nge kita enda i bas ngikutken Yesus? Silanjutken i bas ayat 29, ndai kataken kami, maka nterem kalak si ngikutken Ia. Jenari i tepi dalan si ibentasi Yesus, lit kundul dua kalak pentang. Kenca ibegina Yesus sangana mentas erlebuh ia, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min ateNdu ngenehen kami." Adi siperdiateken i bas ayat enda senina ras turang, lit kepeken i bas prosesi atau i bas arak-arakan ketika Yesus sedang diikuti oleh banyak orang, bas si e lit kepeken dua kalak, kalak pentang, kalak si la erpengidah, kalak si banci ikategoriken ku bas kegeluhen kalak si susah baban geluhna. E maka berseru dia, erlebuh ia, kenca ibegina Yesus sangana mentas. Coba sibayangkan, ia la erpengidah, arah ja nge akapndu idatna tanda-tanda kedatangan Yesus. Mungkin ada orang yang mengasih tahu, mungkin saja pernah ibegina, "Oh, ini Yesus ini sudah pernah melakukan tanda mujizat." E makana ersuruh ukurna, lit sura-surana bage, erlebuh ia, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min ateNdu ngenehen kami." Tapi senina ras turang, panggilan yang pertama, seruan yang pertama, dia mendapatkan tantangan. Kepeken i bas ia atena ersura-sura guna malem, lit tantangen si nialamina. Tantangen si pertama e mekap, panggilan yang pertama kepeken la langsung ijawab oleh Yesus. Berseru dia, adi erlebuh berseru ningen e kuakap alu sora si megang nge bagelah. Erlebuh ia, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min atendu ngenehen kami." Panggilan yang pertama sepertinya tidak didengarkan oleh Yesus suaranya. Tempa-tempa la ibegi Yesus ia erlebuh. Mungkin suaranya tenggelam oleh suara-suara orang banyak. Apakah dia menyerah? Apakah dia diam? Tidak. Kemudian tantangan yang kedua, perban erlebuh kalak ah ndai nembeh ate kalak si deban. Kalak si deban ernembeh ate, itembehi kalak si deban e ia. Itembehi kalak si deban e ia. Menegur supaya diam. La sieteh ntah kai nge si lit i bas pikiren kalak si nterem e sehingga menyuruh mereka diam. Banci jadi akapna seruan e labo lit ertina. Sebab adi sinen pe ndai, motivasi kalak si berbondong-bondong ngikutken Yesus e me pelain-lain kerinana. Tapi apakah ketika tantangan yang kedua, orang lain ernembeh ate nandangi ia duana, terus kemudian mereka diam? Lang. Bahkan reh gangna ia erlebuh. Semakin kuat mereka berseru, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min atendu ngenehen kami." Seh kedungenna senina ras turang, kenca dua kali kalak ndai erlebuh, Yesus ngadi erdalan. Yesus berhenti dan menanggapi seruan mereka. Yesus memberi perhatian. Yesus memberi waktunya. Yesus bahkan memberi dirinya, telinganya, perhatiannya kepada kedua orang itu. Hal enda ngingetken kita senina ras turang, maka erlebuh man Tuhan perlu kesabaren. Ula kari siakap sekali denga kita ertoto, adi lenga ijawab Tuhan, minter kita bosan. Piga kali nge aku erlebuh lebe, ninta me bage. Sekali kita ertoto, lenga jawab Tuhan. Dua kali pe lenga ertoto kita, lenga ijawab Tuhan, minter kita bosan. Tapi kepeken labo soal sada kali ntah dua kali i jenda. Tapi soal kinigenggengen. Kinigenggengen dua kalak pentang enda ndai mpeturah keyakinen. Maka ula min kita erleja-leja erlebuh man Tuhan. Sekali, dua kali, atau mungkin 10 kali lebih. Sabar kita. Ya, sabar kita. Erkiteken ketika Yesus ngadi erdalan, ketika Yesus berhenti dan memperhatikan kita, sungkunna, "Kai kin atendu kubahan man bandu?" Kai kin atendu kubahan man bandu? Penungkunen enda senina ras turang merupaken sada pengharapen si mbaru man bana duana. Penungkunen Yesus enda merupakan angin segar, satu pengharapan yang baru nandangi ia duana. Sebab si lit i lebe-lebena genduari, si ilebuhna ngataken nungkun, "Kai kin atendu kubahan man bandu?" Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Aminna pe duana kalak enda pentang secara fisik, buta secara fisik, tapi teridah arah uga ia ngelebuh Yesus e, kepeken si tuhuna mata kinitekenna la pentang. Labo pernah ia ngidah Yesus, labo pernah ia nandai Yesus. Barangkali dia hanya pernah mendengar cerita tentang Yesus melakukan tanda mujizat. Tapi arah kalimat ia ngelebuh Yesus, "O Tuhan." Tuhan, ya, dia memakai kata Tuhan. "O Anak Daud, Berarti dia meyakini bahwa yang di hadapannya ini adalah yang bisa melakukan apapun juga, yang penuh dengan kuasa, maha segalanya, Mesias penyelamat. E maka, asum isungkun, "Kai atendu ibahan man bandu?" Dia yakin orang yang ada di hadapannya ini adalah bukan orang biasa. Dia Tuhan, Dia Anak Daud. Sehingga ikatakenna, "Bahan min maka kami erpengidah. Bahan min maka kami erpengidah." Bukan tidak mungkin mereka bisa meminta yang lain. Makanan, materi-materi yang lain, atau belas kasihan yang lain. Tapi si ipindona e mekap si terpenting i bas kegeluhenna. Yang mereka minta adalah yang terpenting bagi kehidupan mereka. Melala kita senina ras turang, adi isungkun kita, "Kai nge si pindondu man bangku?" nina umpama Yesus nungkun, "Kai nge si pindo senina ras turang?" Si penting, si agak penting, si kurang penting, ntah si la penting. Si imani i bas pemeteh ntah pe jawaban dari dua kalak pentang enda, maka dia meminta apa yang paling penting. Dia meminta supaya bisa melihat. Ipindokenna gelahna banci ia kembali erpengidah senina ras turang. E maka mekuah ate Yesus. Tergeraklah belas kasihan Yesus. I bas ayat 34. Mekuah ate Yesus ngenehen ia duana. Tergeraklah belas kasihan Yesus. Seruan yang muncul dari iman. Ya. Uga kita erlebuh i bas kinitekenta, erlebuh erkite-kiteken tek man Yesus, jenari ipeseh erpalasken tuhu-tuhu kin jadi sada kebutuhan terdalam. Mekuah ate Yesus. Yesus penuh dengan belas kasihan. Di tengah-tengah orang yang berbondong-bondong tadi, di tengah-tengah orang yang tidak memiliki kasih. Adi lit min ndai kekelengen jelma si nterem e, me, idahna susah kalak e duana me, enda Yesus ndai nina min ndai, no, bage. Itemanina min ndai, iteguna min ndai, gelah berhadapan ras Yesus, me bage. Tapi orang ini tidak punya belas kasihan, bahkan memarahi mereka berdua. La lit belas kasihenna. Tapi di dalam Yesus ada kasih. Kekelengen e lit i bas Yesus senina ras turang. Ula kal kita lupa e. Ula kal kita lupa. Yesus memberikan dirinya, idadapna, idadap Yesus matana, minter ia erpengidah. Kembali Yesus menunjukkan tanda-tanda mujizatnya. Mereka bisa melihat. Minter erpengidah kalak enda ndai duana. Kebutuhan terpentingnya sudah dijawab oleh Yesus. Tidak sia-sia dia memanggil Yesus, tidak sia-sia dia menghadapi orang banyak dan tantangan dan ancaman. Dia dapatkan apa yang menjadi kebutuhannya. Kenca si e senina ras turang, kenca ia enggo ngaloken kai si ipindona ndai enggo ijawab Yesus. Uga ia erlebuh man Tuhan, enggo isehken Yesus sura-surana. Kai kapndu si ilakokenna? Kai si ilakoken dua kalak enda ncidahken keriahen ukurna? Kenca sehat ia, kai si ilakokenna? Apakah dia langsung pergi? Banci saja kap ban riahna ukurna lawes ia, ma bage. Ban riahna ukurna, "Iya, aku enggo erpengidah." Banci saja lawes ia. Ih, aku enggo ndekah la ku jah, ku jah ia, uga nge rupa temanku, uga nge rupa si anu, uga nge pemandangan i jah, uga nge, uga nge. Penasaran, mungkin dia bisa menjawab rasa penasarannya selama ini karena dia tidak bisa melihat. Ntah minter nge ia lawes. Uga pe, merincuh kal nge ia ngelakoken kai si langa pernah ilakokenna tupung ia pentang. Adi secara normal e. Ntah njumpai kade-kadena, ntah nuriken man kalak si deban, "Ih, aku enggo malem, aku enggo malem." Tapi kai si ilakokenna e me kap? Jenari ikutkenna Yesus. Pada saat itu, pada hari itu juga mereka memilih mengikut Yesus keputusanku, mengikut Yesus keputusanku dengan segala tantangan dan resiko. Bergabung ia ras kalak si nterem si ngikuti Yesus ndai. Tapi senina ras turang, tek aku pasti dengan motivasi yang berbeda. Dia bergabung dengan orang yang mengikut Yesus tadi semua. Tapi tek aku pasti dengan motivasi yang berbeda. Bukan ikut-ikutan saja, tapi dengan sungguh-sungguh mengikut Yesus. Sebab labo ka banci lit ka nge enda senina ras turang, kalak si paksa susah erlebuh ia man Tuhan. Tapi kenca idatna enggo ijawab Tuhan, kesusahenna e isalihken jadi keriahen ukur misalna, lupa ia man Tuhan. Lit ka deba kalak si paksa sakit, erlebuh ia, "Sampati aku Tuhan, pepalem pinakitku." Tapi kenca malem, kenca malem ia, lanai bo ingetna Yesus e. Lanai bo tutus ia ertoto, uga ia tutusna nai sanga ia sakit, kenca ia sehat, lanai bage kal tutusna ia ertoto man Tuhan. Berarti kiniteken si bage masih perlu pengujian. Ya, masih perlu pengujian. Tapi baik dijawab Yesus atau tidak dijawab Yesus pertotonta, si penting ketika kita berseru kepada Yesus, kita yakini bahwa ada jalan keluar di dalam Yesus. Tetap siikutken Ia alu setia. Temanta i bas wari enda, perpulungen si nikelengi Tuhan, erlebuh man Tuhan. Mari sirenungken kerna tema enda, kekelengen ni Tuhan. Lit piga-piga hal si jadi perenungen man banta. Si pemena, erlebuh atau memanggil mengandung arti bahwa kita tidak bisa hidup sendiri. Kita punya persoalan kehidupan. La lit kalak si i bas doni enda la lit perbebenna. La lit kalak si i bas doni enda si la lit pergumulan kegeluhenna. Kita butuh orang yang mendengar kita. Kita butuh orang yang mendampingi kita. E maka erlebuh enda ncidahken kiniteruken ukur. Kita butuh belas kasihan. Kita butuh perkuah ate. E maka si peduaken jelas ku ja ras man ise kita erlebuh. E me man Tuhan, labo man kuasa-kuasa si lit i bas doni enda, labo man penampat-penampat si deban. E maka jelas kal i bas invokasionta, bage pe i bas ogenta si pemena, si tersurat i bas Masmur duana enda, e mekapken Masmur Daud, "Tuhan ngenca penampatku, mekuah min atendu kempak aku, o Dibata." Itu ungkapan pemasmur. Hanya Tuhanlah penolongku, Tuhan ngenca si jadi penampatku. Erlebuh aku man bandu, mekuah min atendu nandangi aku. Ertina, jelas kepada siapa dia meminta, jelas kepada siapa dia berseru, man ise ia mindo, man ise ia erlebuh ketika kesusahen lit ku tengah-tengah kegeluhenna. E maka si peteluken, erlebuh man Tuhan la erngadi-ngadi, la sada kali, la dua kali, tapi berkali-kali. Ya. Berserulah berkali-kali kepada Tuhan. Bahkan ketika banyak suara-suara yang mengganggu seruan kita kepada Tuhan. Bali bagi dua kalak pentang enda ndai. Ketika dia berseru, bukan tidak mungkin ada suara-suara yang lain yang mengganggu, yang menenggelamkan seruannya. Kita pe banci saja bage. Erlebuh kita man Tuhan, tapi lit sora-sora si lit i bas doni enda si mengganggu kita, sehingga menghalangi kita untuk berseru kepada Tuhan. Tapi yakin kita, kalak si la erleja-leja, kalak si tutus, si katawari paksa pe erlebuh man Tuhan, Tuhan Yesus pasti menaruh perhatian. Tuhan Yesus pasti mperdiateken kita. Pasti Ia ngadi ras megiken kita. Megiken kita. Si peempatken, keterbatasenta labo pernah jadi penghalang man banta mengalami perjumpan ras Tuhan. Ya, ula kari siakap, "Ih, lit kap keterbatasenku," sehingga itu menghalangi kita untuk berjumpa dengan Tuhan. Uga pa pe keterbatasenta, uga pa pe perbebenta senina ras turang, labo pernah e jadi penghalang man banta kita jumpa ras Tuhan. Dua kalak pentang enda ndai piga-piga lit tantangenna, lit ancamenna, lit erbage-bage, la mulus, la mulus perdalanenna jumpa ras Tuhan. Tapi kepeken i bas kinigenggengenna, i bas kinigenggengenna, Yesus mendengar seruannya, dia mendapatkan apa yang dia inginkan dan dia menjadi pengikut Yesus yang setia. Bage ka me pe kita i bas kegeluhenta. Ya, ula kal siakap, "Ah, terbatas aku untuk berjumpa dengan Yesus." Justru bas kelemahen, justru bas kita la ngasup e, e me si erbahanca kita lebih, ya, lebih tutus, lebih tulus kita guna ersembah ras berseru, erlebuh man Tuhan. Ras si terakhir, si pelimaken, Kata Dibata nina, "Pindolah tentu ngalo me kam, daramilah tentu idatndu, tuktuklah tentu italangi pintun man bandu." Erlebuhlah man Tuhan. "Kai kin atendu kubahan man bandu?" nina Yesus. Turiken kai kin si menjadi pengharapenta, sura-suranta man Tuhan. I bas masa pandemi COVID-19 enda, banci jadi kita la erngadi-ngadi erlebuh man Tuhan. Me bage? La erngadi-ngadi kita erlebuh berseru kepada Tuhan dalam doa kita. Adi isungkun Tuhan kita senina ras turang, "Kai kin atendu kubahan man bandu, anakku?" nina genduari senina ras turang. Kai nge jawabta? Banci jadi, adi banci min Tuhan, korona enda musnah dari muka bumi. Mungkin saja bicara lit denga pe korona enda, si penting Tuhan, pegegehindu aku, cukupken keperlun geluhku, berelah maka aku sehat-sehat, e ras si debanna kerina. Si penting senina ras turang, ula ngadi kita erlebuh man Tuhan. Mekuah nge ate Yesus man kalak si erlebuh man baNa. Yesus penuh dengan belas kasihan melihat orang yang berseru kepada-Nya dengan tulus, dengan rendah hati. Jeremia 33 ayat 3, nina Tuhan, "Lebuhlah Aku, maka Kualoi kam. Kuturiken ateKu man bandu perkara-perkara si mbelin si la terantusindu." Marilah senina ras turang, tetaplah kita erlebuh man Tuhan rasa lalap. Dibata pasti mereken gegeh, begiken kita, ras pe ngangkatken kita i bas perbeben-perbebenta. Dibata si masu-masu kata enda. Amin. Ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, kataNdu enggo idengkehken kami i bas paksa enda. Tuhan, Kam dage si mpetangkas sura-suraNdu man kami. Kam si erbahanca maka kataNdu e banci idalanken kami i tengah-tengah kegeluhen kami si tep-tep wari. Ate kami, Tuhan, katawari paksa pe kami erlebuh man baNdu saja, Sebab Kam kap Bapa si meteh kerina keberadaan kegeluhen kami, si meteh kelemahen kami, si meteh kerinana si lit i bas kami. E maka erpengendes man Tuhan ngenca sebagai pergegeh man kami i bas kami ndalani kegeluhen enda. Reh kami i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.